Lamso joto no tini ni ani video kwtal te joto no happy new year tabuk ke ang charso thanai tongo bisi kwtal palani bagui iko paisa ko ki charso tabuk ke ang charani tongayo ang chabo ke baji soglani nyai tongdi on video no ini video fasulogya chikon sase 안녕하세요. Happy New Year! Wow! Wow. Tinat sa hiri.